Сунтаарбыт Айыы Арчытын түөлбэтэ ураты кэрэ, остуоруйа дойдута. Бу түөлбэҕэ киирээти кытта Августина Юрий Мишаковтар олохсуйбуттара ыраатта. Бастаан кэлээт, хаһаайын балаҕан туттубут. Юрий Михайлович бэйэтэ хакас омук, Саха сирин Сунтаары олус таптаан иккис дойду оҥостубут. И Светлыйга көһөн олорбуппут. Сайылы кэлээччибит онно. Сунтаарга олорор хирург буолан усай буолбуппут. Усай буолан бараммыт бастагытын балаҕан туттахха диэн баарынахпыт. Аны бу чэпчэки материалынан туттубуппут. Тахы барыта карбыл босха кэриэтэлэн баран кырыылаан баран туттан тадиһин буолан пенов буолан баран фанерынан обшивкалаан асыптым арый теплый болду. Дьиэ хаһаайката Августина Семеновна Кириллина Сунтаар ис дьыалатын отделыгар аэропорка үлэлээн билигин бочуоттаах ынньалаҥ олорон арааһы айар-тутар, тигэр, оһуордуур-мандардыыр. Бастаан ол төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан аан бастаан ол учууталбар диэн буотахпа дьиҥ быыстапка диэн тикпитим ол улахан баҕайы крестиком. Ол кэнниттэн онно отоолонтун дьиэтигэр ыйаан турар кыра оҕо үлэтэ диэтэххинэ олох наһаа да үчүгэй аккуратно иинэбит уонна ол хаҕаны чахчы ол атлас лентаны һыйа-һыйа тигиэххэ диэтэххинэ мээнэ киһи ылсыбат үлэтин үлэлээбиппин Атта тоҕо эрдэхпиттэн кэрэ таас били тааһынан оонньуурбун наһаа сөбүлүүр этим уонна таастары хомуйар этим ол били аҕабынаан ол кэлин аҕам үөрэппитэ маннык таастары хомуй диэн ол били киниэхэ хакастаабыттар бу Ленинградтан кэлэ сылдьар чүөчэ ону иһин ити агат халцедон иин курдуктары хомуйаммыт оннугу биэрэр этибит ону ити киэргэл оҥорон биэрбитэ онтуну онно ол дьарыкпын ол билиэн даҕаны хайда эрэ миэхэ наһаа чугас аан бастакы түүлээҕи тикпитим диэн үйэбэр кэргэммэр бэргэһэ тикпитим хаһан даҕаны бэргэһэ тикпэтэх ыллым даҕаны выкройка булбутум дьоннортон онно андаатарынан бэргэһэ тикпитим Онно арай ол тигэ сырыттахпына кини били хотунум эмээххин кыайас хотугас баай эмээххин миин бытаан баайыгын диир. Онно арай күнүс оҕобун эмтэрэн баран устунан утуйбут утуйбут кэммэр арай ыалдьыт кэлбит уххам маамата Таня диэн ааттаах тоҥус Таня диэн кыайыгас баай чүөчэ баар этэ бииргэ Милекэҕэ олорбуттар, ол иһин бодуруукалыыллар этэ. Иистэнньэҥ бэрдэ чүөч. Онно аҕалан көрдөрдө арай ииспин. Киирэн ылан таҕыста, ону мин хаҥарбатым тыдан таһааран көрдөрдө, ону тигэ сылдьар бу. Хаһан да тигэн бүтүө суох диэтэ. Оо, дьону, дьэ хотуйоло хаҥарыма, дьэ мантыҥ ииһэ ичэй ырааһын, биирдэ иһиринэн ханан бүк таанньыллыбатах, туора да барбатах, онон улахан арыма, улахан иистэнньэҥ чүөчэбит Кини айар үлэлэрин аан бастаан Кыһыл Уолун аатынан холбоһуктаах түмэлгэ көрөн кэрэхсээбитим. Араас дьэрэкээн өҥүнэн оонньуур, күлүмүрдүүр оҕуруоларынан тиһиллибит Саха сирин каартата элбэх киһини интэриэһиргэппитэ. Хаамай улахан үлэбит бу турар. Натуральный таастар барыта. Манылаан бастаан хаҕаланыытын уонна идеятын Августина Ильинична хайаабыта. Онтон туох баарын тигээһинин барытын бэйэм бэйэм тикпитим. Манна аҕыйахтык эмиэ көмөлөспүттэр иһин биир киһи тигэригэр киһи хайдахтааҕын маны барытын бүтэрбэт. Наһаа үлэлээх. Икки аҥаар ыйы быһа тикпиппит. Кэргэним да тиксэн ылбыта. Уонна ити Мария Егоровналаайын бары мантан чэ биир-биир һэн биир киһилиитэ барыта тиийбитэ. Онно манна урут кыыс хаппахчыта баар этэ. Онно бу ааны оҥорбуппут. Били просто идея панно хаппахчы ааны диир курдук. Августина Айыы Арчытын дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирэригэр төһүү күүс буолбут киһи. Дьиэ ис көстүүтэ кэрэннэн хыдьаайарыгар туос хаппахчы урамньытыттан саҕалаан эр киһи, дьахтар толору кыһыҥҥы сахалыы таҥаһын, Бүлүү өрүспүт тааһын арааһынан күлүмүрдүүр хандалыны кытта оҥорбут. Бу маннык оҕо оонньуурдар эҥин диэн. Онно тоол ону маны бу Красноярскайга бара сылдьан били хаха балаҕан онно баарыгар онно түспүппүт. Он хайа омук киэнэ буоларын билбэттэр. Олох чахчы хаха балаҕан. Онно Манна бу маннык музей. Бу остуол оҥоһулларыбыта диэн төрдө буоллаҕына Бүлүү өрүспүт туоҕа. Бу барыта кини тааһа, өрүс тааһа. Халс агат таастар, оникс да баар быһылаах. Кыыс оҕо били химиаҕын тэрийдэхпитти. Онаан бастаан бастыҥатыттан уну бу баттаҕын киэргэлиттэн. Бу маны өрөн баран суһуоҕар баайын кээһэллэр. Көстүбэтин курдук өрүллүбүтэ. Ол кэннэ уонна төрдүгэр маннык киистэ баайаллар баттаҕар. Ол киистэтин бу маннык уһун быалаах буолар уонна бу мантын хас туоҕун аайы маннык суһуоҕар кыбытан иһэллэр. Оттон кини буоллаҕынан бу били наһаа үчүгэй харахтаах барытын барытын туох ханна үчүгэй баарын кини барытын өйдөөн көрөр аха уонна буолла били манна биһиэхэ сылдьан баран онтун кэпсиир уонна сорохторун билибиэтэ ойуу быһыытынан ойуулаан тигии быһыытынан тигээн били маннык туохха олоххо эмиэ туохтыыр уонна бу биһиэхэ эмиэ элбэх көмөнү бу оҥорбута бу биһиги диэбит уоппут туохтанарыгар оннун буларыгар Кини түүлээҕинэн, оҕуруоннан, быысапканнан, баатигынан умсугуйан туран кыратыттан дьарыгырар. Бу сөбүлүүр дьарыгын утума, аҕата Уран Уус Хэмэн Кириллин буолар. Августина амарах аҕатын Хэмэн Дмитриевич Кириллины, ийэтин Татьяна Уарованы, бастакы кэргэнин милиция салайааччытынан үлээбит хапытаан званиелаах эрдэ олохтон туораабыт Сергей Васильевич Савиновы, түөрт уолаттарын, үлэлээбит тэрилтэлэрин, чугас дьүөгэтин уонна холоонноох доҕорун Дьууруй туһунан олус элбэҕи күндүнү кэпсээтэ. Биһиэ төрдүбүтүгэр төрүттэрим аҕам аҕам өттүттэн бары уустар төрүччү. Эр дьоннор бары тимир мас уустара, дьахталлар буолла күөһүнэн оҥорор күөсчүттэр. Ол халадаайы отаха халыы тигиилээх халадаай бу. Дьиҥ чахчы то диэтэххинэ оннугуй диэ-диэ бу хиэҕэ буолла биэтэстээх. Хиэҕинни бэһэтини биэтэстииллэр эбит былыргылар. Аллараа өттүн буоллаҕына бэһэтин эмиэ биэтэстииллэр ырбаахытын бу. Ол биэтэһин хаптараннар, тигиллибитин хаптараннар бу маннык тесьма эҥин оҕуруо тигэллэр. Аҕата Хэмэн алта оҕолоругар барыларыгар баай талым көстүүлээх кириэһилэни, остуолу, ыскамыйаны оҥортоон бэйэтин кэнниттэн бэлиэ бэлэҕи оҥорбута сөхтөрдө. Аны илиитигэр олус дьоҕурдаах далбар хотун бииртэн биир кэрэни долбууруттан таһаара-таһаара таптыы, имэрийэ кэрэ оҥоһуктарын, түүлээх кэһиэччиктэрин, хоннорун таһааран кэтэн көрө-көрө астына кэпсээтэ. Бу эмиэ били бу манна туттубутум бу шубаны, бэйэм шубабын алдьатан быһыйдьар. Тииҥнэр аллара өттүгэр Онтон ордубут тобоҕунан бэйэбэр бу тиктибитим дии. Манна капюшоннаах, холоҥдо. Ону мин хааһырбыт киһи үөрэ-көтө кэтэбин. Куттаммаппын холоҥдоттум. Онно бу кытыытыгар былаанын суохтар. Көннөрү түүлэр. Кэтиҥкээх. Уһуохтаннары кетти. Эдээти маннык буолла. Маннык оҕус. Кэтиллибэтэ өр буолан быһыыта хайдары буолан Бу буолла туох бу иһинэн кэтэ. Маны иһинэн кэтэҕин. Бу маны кытта да кэтэбин, били хара жилет баар этэ Бу маны кытта эмиэ кэтэ. Көхтөөх. Тааһымын тыгар эмиэ көхтөөх. Августина кэргэнин Юрий дойдутугар Хакасияҕа бара сылдьан эҥинэ дьикти, дириҥ оноһуллаах сирдэргэ сылдьан устуоруйаларын үөрэтэн, хыбааттыылар түөскэ кэтэр киэргэллэрин бэйэтин олоҕун кэпсиир урамньыта улахан болҕомтону тарта. Хахаас омуктарга бу хыбаат дьахтар кэтэр маны. Хыбаат дьахтары биһээтинэ кэргэннээх оҕолоох буолуохтаах. Ону бэйэтин кэпсиир бу. Туоҕата. Холор маны бэйэбин тикпитим. Холор бэйэм бу. Онтон бала түөрт уоллаахпын. Быһыдьаллар. Хиэннэрим, кэлэр кэскиллэрим бутаххан бардылар олус буолан. Августина иис-күүс диэн этиитэ кини олоҕор олус дириҥ уонна күүстээх суолталаах. Кини бу айар дьарыга ыарахан кэмнэригэр өрөһүлтэ, быыһал, алгыс буолбут. Ну, иистэн олороҥҥун үөйбэтэх киһи үөйбэтэх тыатаан бары ханыыгын токкуйдугун. Өссө тугу эрэ тигэн көрүөххүн баҕараҕын. Баҕаһана элбэх бадьыҥ иһинэ. Оттон сүһүөҕүн кыайар эрэ буоллар үлэҕэ киллэрэ сатыыгын ба. Улаханнык ыалдьан бараммын били олох хуорҕаҥҥа тэллэх хаһытан эрэ олохтуу да гыммакка наһаа мууту буолар этим онно бастаан вышивкаларбын хаҕалаабытым. Ол иннигэр били хаҕалаан баран тохтоон хааллаҕым дии. Онтон дьэ дальше олох өссө оҕуруоннан тикпитим барытын бу китайскай куһаҕан оҕуруолар били дьоннор тобохтор иин сылдьалларынан тигэттээбитим хаҕалаабытым оҕуруоннан тигэн ити биир сыл ити Надежда плюска кэлбит били маннык хыбы туох баатаны түрбэни барытын мин атыласпыт этим дии да ыйыппытым ким ытылар да диэн барытын мин атыластың диэбиттэр онон дэлби хуорҕан бөҕөтүк эттээбитим арааһынай хуорҕан бөҕөтүн тигэн бэйэбэр даҕаны оҕолорго даҕаны уонна атыыга эмиэ дьоҥҥо тигэттээбитим киһи хаһан ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕин сүтэриэ суохтаах Бэйэҥ төһөннөн үчүгэйдик сылдьаҕын, оччоннон чугас эргин дьонноруҥ да үчүгэй буолаллар, бэйэҥ да үчүгэй буолаҕын. Уонна үчүгэйгэ алтыһа сылдьар киһи куһаҕаны санаабат, онон санаата бөҕөргөөн, ыарыыны да ылсара, бопсоро элбиир буоллаҕа дии. Онон Иистиэн то барыга бары көмөлөөх. Иис күүстиэн күүстиэн аттыыллар батта ити маннык хөп түбэһиннэн үдүөрэлээн чахчы дьиҥнээх курдук. Иистэнэр буолан күүстээххин, иистээх буолаҥҥын оннук тулуйан сылдьаҕын дии. Өссө да баҕараҕын тугу эрэ оҥоруоххун, тугу эрэ гыныаххын. Августина иис-күүс диэн этиитэ кини олоҕор олус дириҥ уонна күүстээх суолталаах. Кини бу айар дьарыга ыарахан кэмнэригэр өрөһүртэ, быыһал, алгыс буолбут. Иис-күүс ханнык да түгэҥҥэ бээҕэтин сүтэрбэккэ, арааһынан дьарыгырын, түгэххэ бүк түһүмэҥ, ол ону Августина нарын илиитин оһуора барытын арылхайдык кэпсиир.